אונזער היינטיגער גאסט איז דער גרינדער און רעזשיסאר פונעם נייעם אידישן רעפערטואר טעאטער, דוד מאנדלבאום. שלום עליכם. עליכם שלום, זייער אנגענעם. און מיין ערשטע פראגע איז טאקע פארבינדן מיטן נאמען פון אייער טעאטער. ערשטנס, פארוואס נייער, און וואס מיינט רעפערטואר טעאטער? רעפערטואר מיינט אז מיר ווילן אויפפירן מער ווי איין שטיק אין די זעלבע צייט, אפשר דריי פיר פינף שטיק טעאטער אין א סעזאן, אין רעפערטואר, אזוי ווי. דאס הייסט דער טעאטער זאל האבן א געוויסן רעפערטואר וואס מען שפילט אין משך פונעם יאר, אין למשל פון א משך פונעם טעאטער יאר סעזאן. כסדר און מענטשן זאלן קענען זען מער ווי איינס אדער צוויי פארשידענע פארשטעלונגען פון פארשידענע זאכן. און נייער? נייער קלינגט נישט דווקא וועגן נייע מאטעריאל, אבער א נייער אויפקוק אויפן אידישן טעאטער און וואס מענטשן מיינען היינט איז די אידישע טעאטער. מענטשן מיינען אז אידישע טעאטער היינט איז Fiddler on the Roof און אפשר יענטל און אפאר לידער מיט בארשט בעלט שטיק צווישן די לידער. דאס איז וואס דעם פובליקום איז איז מיינט אז ס'איז אידיש טעאטער ווייל דאס איז וואס מ'געבט זיי. און וואס קענסטו פארלייגן דעם היינטיגן איך מיין אז צושויער? מ'מוז צוריק גיין צו אונזערע אוצרות, צו אונזערע אידישע טעאטער אוצרות, צו גארדאן, אנסקי, פינסקי, הירשביין. דאס הייסט ס'איז דאנקען גאט דא וואס צו ווייזן. אין סוף, ס'איז נישט דא קיין ענד, מען קען אויפפירן א נייע שטיק יעדן יעדן מאנאט פאר ווי ווייסט ווי לאנג, איך ווייס נישט ווי לאנג, ס'איז דא אוצרות האבן מיר, א טעאטער שטיק ווי דער דיבוק שפילט יעצט אין אויף ענגליש, איך וועל איך זען היינט ביינאכט, אבער אויף אידיש, מען האט נישט געהאט דער דיבוק אויף אידיש דרייסיג יאר, 31 יאר. און איר האט כוחות, איך מיין סיי פינאנציעלע סיי מענטשליכע כוחות, אויפצופירן אזעלכע פארשטעלונגען? איך האב כוחות צו טוהן וואס איך קען, אין בלויז פיר יאר מיין איך אז איך האב שוין אויפגעבויט א שטיקל נאמען. דאס הייסט מיט פיר יאר צוריק האט איר אנגעהויבן יא, אייער פיר יאר טעאטער? צוריק האב איך אנגעהויבן מיט אן איין כאראקטער שטיק, יאסל ראקאווער רעדט צו גאט. איך שפיל עס נישט אזוי אפט ווי איך וואלט געוואלט, אבער גאנץ אפט. כ'האב מוצאי שבת געשפילט עס אין פילאדעלפיע, כ'האב עס געשפילט שוין אין מאנטריאל ביים ערשטן אינטערנאציאנאלע אידיש טעאטער פעסטיוואל, כ'וועל עס שפילן ביים צווייטן אינטערנאציאנאל פעסטיוואל אין יוני, כ'האב עס געשפילט אין רוים, אין ירושלים, אין תל אביב. איז לאמיר טאקע זעהן אן אויסצוג פון אט דער פארשטעלונג, פונעם אנהייב פון וואס האט זיך אנגעהויבן דער נייער אידישער רעפערטואר טעאטער. דריי פלעשלעך בענזין געפינען זיך נאך אין מיין רשות, און טייער זענען זיי מיר ווי דעם שיכור ווייב. נאכדעם ווי איך וועל אויסליידיגן איין פלעשל אויף מיר, וועל איך אינעם ליידיגן פלעשל אריינטוהן דאס פאפיר אויף וועלכן איך שרייב די דאזיגע שורות, און דאס פלעשל באהאלטן אין די ציגל פונעם האלב-פארמויערטן פענסטער. אויב איינער וועט עס אמאל געפינען און עס ליינען, וועט ער אפשר וויסן דאס געפיל פון א איד איינער אין מיליאן וואס איז געשטארבן א פארלאזענער פון גאט, אין וועמען ער גלויבט אזוי שטארק. די אנדערע צוויי פלעשלעך וועל איך לאזן עקספלאדירן אויף די קעפ פון די רשעים ווען מיינע לעצטע מינוטן וועלן קומען. ווי איר האט דערמאנט שפילט ער פיר יאר. איז וואס האט איר אין משך פון די פיר יאר וואס פאר א רעפערטואר האט זיך געשפילט? נישט אזוי גרויס ווי איך האב געוואלט, אבער מיר האט געארבעט אויף א פיעסע וואס אלען ריקמאן האט געשריבן, ער מיט זיין ווייב זענען זייער באקאנט אין אידישע טעאטער וועלט, און. יעלענא? יעלענא שמואלענסאן. א דאנק. און איך האב יעצט געארבעט מיט זיי אויף שיילאק פארליינונג וואס מיר האבן פארגעליינט ביי ייווא. ער האט געשריבן א שטיק, ס'הייסט The Essence, a Yiddish Theatre Dim Sum. ער האט עס דווקא געשריבן פאר, נישט פאר א אידישע עולם, אבער פון א. אויף ענגליש? אויף, ניין, ס'איז אויף ענגליש און אידיש, און ס'איז דא אסאך אידיש. מיט איבערזעצונגען, איבערטיטלען. און דאס איז אייער שיטה, איר שפילט די פארשטעלונג אויף אידיש און מען קען עס ליינען און פארשטיין אויף ענגליש צוליב די אויבערטיטלען, יא? איך מיין אז די פיעסע איז האלב ענגליש האלב אידיש, און ס'איז א פאנאראמע פון אידישן, פון די געזעלשאפט פון אידישן טעאטער, פון גאלדפאדן ביז היינט, און ס'איז געווען זעהר פאפולאר, מענטשן האבן עס זעהר ליב, אבער עס האט געדויערט צוויי דריי יאר ביז ס'איז געווען א פעקל אזוי ווי מ'זאגט. In this scene, three friends are out fishing, first in English. Anything doing over there? Not a nibble. Nothing. This is just terrible. It's total waste of time. Let's get out of here. Let's go get sandwiches. I can go for a sandwich. Okay. Boring, right? Okay, now, here is the exact same scene in Yiddish. If you don't know the language, read the supertitles. וואס טוט זיך דארטן? מכות בכורות. דאס איז גאר א לאך אין ספאדיק. טויט אויף כפרות. ס'וועט נישט גיין ביי מיר בארוועס. אפגעמאכט! ווער איז אייער עולם? עלטערע לייט, אינגערע, גאר אינגע, און וואס אינטערעסירט זיי, וואס ווילן זיי זעהן אינעם אידישן טעאטער? איר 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 זעהט עס מסתמא אויף די פארשטעלונגען, איר איר אינטערעסירט זיך מיט דער פראגע. יא יא. ווען מיר האבן ביים ארבאטער רינג ווען מיר האבן געהאט אונזער טעאטער דארטן, ביים community synagogue אויף די זעקסטע גאס ווען מיר האבן געהאט אונזער טעאטער געזעלשאפט דארטן, מען האט אריינגעברענגט אסאך יונגע מענטשן, ס'איז געווען זעהר א אסאך מער יונגע מענטשן ווי מ. אדער פון שלום עליכם צענטער, אדער אפילו פון ייווא, ווייל די זענען אלטע ארגאניזאציעס וואס די עולם זיינע איז אן עלטערע עולם. מיר האבן אנגעהויבן. פון גארנישט. פון גארנישט, פון אנפאנג. און מען האט ספעציעל געקלערט ווי קען מען אריינברענגן די נעקסטע דור פון מענטשן וואס וועלן גיין און אויפהאלטן און שטיצן אידיש טעאטער. מענטשן האבן פארגעסן וואס פון א טראדיציע מיר האבן פון אידיש טעאטער. זיי האבן ממש פארגעסן ווען איך האב אויפגעפירט, למשל דאס איז נישט א אריגינאלע אידיש, אבער ווען מען האט געמאכט די שיילאק דארטן, יעקב אדלער'ס איבערארבעט פון די Merchant of Venice, ס'איז געווען, האסט דאס געזען וואס האט זיך געטון דארט? יא, צומאל שאפט זיך ביי מיר אן איינדרוק אז די אלע Jewish Federation אדער אנדערע אידישע דאך ארגאניזאציעס עקזיסטירן פאר זיך, און די פאר וועמען זיי עקזיסטירן עקזיסטירן פאר זיך, אבער קיין קיין כעמיע ווי מ'זאגט אין כ'בין ישראל איז גליקליך נישטא. אז דו האסט עס געזאגט און נישט יא, איך. נו איך בין א שייגעץ איך זאג אלץ. יא. הער מיך אויס, איך מיין אז די אלע אידישע ארגאניזאציעס קלערן אז אידיש האט נישט קיין צוקונפט. אידיש האט נישט? קיין צוקונפט. זיי קלערן אז ס'איז שוין, זיי זענען מתייאש. נו, זיי האבן אזוי נאך געקלערט מיט מיט פופציג זעכציג יאר צוריק. יא, אבער יעצט איז עס געקומען צו א פופציג זעכציג יאר צוריק האט מען די פארווארד און די ארבייטער רינג און די איז נאך פאלקסבינע, געווען א כח. ס'איז געווען א כח און פארבינדן, ס'איז געווען. יא. היינט יעדער איינער איז פאר זיך אליין, יעדער איינער וויל שטארק האלטן די געלט וואס זיי האבן, זיי זאלן קענען עקזעסטירן און איבערלעבן ביז זיי וועלן קריגן זייערע פענסיעס. דאס איז נישט דער וועג, דאס איז דאס איז מוות, דאס איז דאס איז א סוף. טויט. יא. מען דארף נעמען וואס מען האט, וועלכע כוחות מען האט אין האנט, און אריין לייגן אין באשאפן אן ערנסטע אידישע קולטור לעבן דא אין ניו יארק. אדער אין תל אביב, אדער ערגעץ זאל זיין עפעס אן אינטערנאציאנאלע ארגענעזאציע וואס וואס האט צו טוהן מיט אידיש טעאטער און אידיש פילם און אידיש און פאעזיע און ליטעראטור און. יא, דער טעאטער איז בכלל דער סאמער אפשר טעאטער און קינא, נו, איז דער טעלעוויזיע דער דעמאקראטישסטער טייל פון קונסט. און בפרט יידיש טעאטער האט צו טוהן מיט אלע אונזערע אלטע טראדיציעס און די שטייגער פון אונזער לעבן אויך קען מען זעהן אויפן בימה. וואו שפילט איר איצטער און וואס זענען אייערע פלענער די נאענטסטע? יעצט ארבעט איך, איך וועל מער ארבעטן אויף שיילאק, מ'וועט עס אויפפירן נאך אפאר מאל איך האף, און יעצט האב איך אנגעהויבן א נייע פראיעקט, טשולענט, מיין גוטע פריינט יצחק שוינפעלד, ער פירט א זאך וואס הייסט טשולענט, איך ווייס נישט, יא יא, ווייס. און מיר האבן אנגעהויבן מיט צוויי וואכן צוריק א אידיש דראמא קרייז, יעדן דאנערשטאג פאר טשולענט, פאר די אפיציאלע אנהויב ליינען מיר פון אידיש טעאטער פיעסעס, מען האט אנגעהויבן מיט דער דיבוק טאקע, און נאך דעם די ערשטע וואך ס'איז געווען אזוי מענטשן זענען געווען אזוי צוהיצט פון דעם אז מען האט אנגעהויבן לעצטע וואך א אן acting class א קלאסע יונגערע אקטיארן וואס זיבן אזייגער אכט אזייגער הייבט מען אן צו ליינען, און איך האף אזוי אריינצוברענגן יונגע מענטשן. סיי ווי צושויער סיי ווי אקטיארן. יא, און איך האף אז מען וועט עס כסדר גיין ווייטער מיט עס יעדע דאנערשטאג. נו, איך ווינטש אייך דערפאלג, איך ווינטש אייך הצלחה, איך ווינטש אייך א גוטן עולם, און איך ווינטש אייך אפאר דאלאר, איר זאלט האבן מיט וואס אויב ס'איז דא ארבעטן. מענטשן דא וואס וואס צוהערער וואס האבן אפאר טאלער אין טאש וואס מסתמא זענען דא אבער מען דארף נאך האבן אביסל ווילן און מען דארף נאך האבן נישט נאר סענטימענטן נאר זעהן אביסל ווייטער ווי דער היינטיגער טאג. אָקסנקאַמף! אָקסנקאַמף! האַלב געשריען, האַלב געזונגען, לויפֿן באָרוועסע יונגען דורך געסלעך און גאַסן און רופֿן צום המון, וואָס שפּאַצירט זיך פֿאַרבײַ. אָקסנקאַמף! אָקסנקאַמף! מאָרגן פּונקט דרײַ! מאָרגן פּונקט דרײַ! בײַ טיר און טויער אַ שטופּערײַ, אַ געדראַנג, אַ גערויש פֿון קליין ביז גרויס, און אַלע, אַלע שרײַען, לאָזט אַרײַן! לאָזט אַרײַן! איך גיי אויס! אינעווייניק, טרעפ אויסגעזעצט מיט קעפ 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 קעפ, מענטשן געמיינע זיצן העכער, אונטן דאמען מיט פעכער, און גאר אונטן אויף די טייערסטע בילעטן זיצן בלויז עפאלעטן, עפאלעטן, עפאלעטן.